Jæja, verið velkomin á Vesturlandi. Það að venju mikið fegurð og hamingju í kvöld. Við ætlum að skoða heimsækja, heyrið í bæjarstjóranum í hamingjusamasta sveitarfélagi Vesturlands og landsins alls. Við siglum á kajak undir einu fegursta fjalli heims. Svo sameinast þetta tvennt í karlakórum á Snæfellsnesi. Karlakórinn Kári og karlakórinn Heiðbjört ætla að halda tónleika fyrir okkur á Klifi. Og svo förum við í dásamlega hestaferð. Hérna hittum fólkið með dalahesta sem að segja gestum og gangandi frá henni Auði. Gjörðu svo vel. Karólín konan á bak við dalahesta, hestalegu í Búðardal. Hún ein af þessum sem allt í öllu, vinnur í búðinni, sér tjaldstæði og rekur hestalegu á sumrin. Við litum við hjá þessum dugnaðar fólki. Stóð þetta aldrei í ykkur að fara bara 1, 2, 3 í hestalegu? Þetta búin að vera draumur í mörg, mörg ár. Og við lítum vera eins af því 98 stuttið eftir ég kom til Íslands en það varð aldrei neitt það voru bara tvö sumur sem að við fórum í hestaferðir og það var svona langa ferðir með fólk sem ég þekkti frá Þýskalandi kom hinga æsla gaman en svo bara krauma þetta alltaf í manni en það bara vinna allsta og maður lætur sig ekki hafa það að sitjast niður og sitja eitthvað upp Það var Völu að þakka. Hún bara setti þetta, bara nú gerum við þetta. Og það var æðislegt. Og gekk ótrúlega vel eins og allt vill gerast á Íslandi. Þetta bara gerist. Stuttar boðleiðir á milli alveg. Já og bara þetta reddast. Varst þú búin að kynnast íslenska hestinum og nú komst? Þú ert frá Þýskalandi? Ég frá Þýskalandi. Já, ég var búin að kynnast. Byrjaði mjög ung átti minn eigin hest út í Þýskalandi var á íslenskum hestabúgarði út í Þýskalandi það var íslendingur sem að þekkti manninn minn spurði mig hvort ég vildi ekki vinna á Íslandi já, ég var svo sem með nógan tíma eftir skóla og kom að vinna hérna fyrir manninn minn Ég veit ekki hvort það má sýna af því. Hann bara hélt að það væri miklu ódýr að hafa mig. Vildi hætta að borga mig laun og bara gerst bara maður minn og miklu dýrara fyrir hann í dag. Nú fengið það í hausinn alveg margfælt. Algjörlega. Hvað var það við íslenska hestin sem þú félst fyrir? Bongsinn. Já, algjörlega. Það eru bara einstök, þessi dýr. Ég bara get varla útskýrt það, það bara frábært að vera í kringum íslenska hestin, um hesta náttúrulega almennt, en ekki þessi stóru byggjur sem eru út í Þýskalandi. Það bara hann svo jafnlyndur og æðislegur. Ég verð að segja frá merinni minni, sem dæmi, maður minn keppir á henni. Og hann vinnur alveg vel laun þó að við erum bara hérna í litla Búðardal. En svo ríður 5 ára dóttur mín á honum. Hún var bara 2 ára þegar hún fór fyrsta skipti á hann, bara hérna í reiðhöllinni. Og svo bara horfði maðurinn minn á, kom hlaupandi allt í einu og ég fatt ekki hvað var að. Ég leiddi bara hestinn og sat dóttur mín á hestinum. Sofnuð? Bara sofnuð. Hann bara Það var rosalega gaman. Þú ert aðeins að fara með ferðamönnunum þínum sem koma, þú ert aðeins að fara yfir söguna. Segja frá Auði, vinkonu okkar og svona. Nákvæmlega. Hvað er það sem þú segir þeim frá? Þetta náttúrulega sögusvið Íslands, manni finnst það verandi. Mamma segja að verandi dalamaður. Já. Ég er múin að búa hérna í 20 ár. Já, ég er múin að búa hér í 20 ár. Rúmlega það. Auðvitað segja þeim, þegar er gott við, þá sér maður hér yfir eyjarnar í firðinum. Hérna kom víkingur, siglandi, á skipinu sínu. Reynda held ég nú að hún hafi komið á nokkur skipum, en að því hún kemur með svo mikið af fólki að það getur ekki hafa verið eitt langskip. En jæja, hún kemur hér og sem sagt, það svo sérstakt, það kona sem kemur, siglandi hérinn. Hún leggur fyrst við hérna Kambsnes og stígur þar á land. Sagan svo að hún hafi tínt kambinu sínum þar. Hún bara heldur áfram för sinni og hérna inn í fjörðin og tekur þar land við Hvamm. Segir bara,
this is all mine. Hún hefur örugglega ekki sagt á ensku, en ég að segja öllum á ensku, náttúrulega, flestum. Og þar hefur hún bara sittist að. Ég að segja fólki að hún hefur látið það sem að var einnig sérstakt fyrir utan að vera kona komandi til Íslands að nema land. Hún fríaði, sem sagt, já nú veit ekki, hún sleppti þrælunum sínum eða lénsmönnum, ég veit ekki, og gaf þeim hér land. Ótrúlega sérstakt einnig. Hér Hörðudalum eftir herði sem að var förunautir hennar eða þræll eða og alveg eins með Hörðudalum, Haukadalum og ég að segja fólki að þetta fólk, hvað það hét, það ótrúlega sérstakt fyrir útlendingin að heyra eins og Haukur. Haukur fugl sem að ekki til á Íslandi. Þetta var örugglega maður með mjög áberandi nef. Fólk finnst sérstaklega að heyra svona hluti.